मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आयज घेतिल्ल्या निर्णया विशीं मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मिडियाच्या माध्यमांतल्यान माहिती दिली. रिक्रुटमेंट आनी हेर विशयांचेर तो उलयलो. Approval for the appointment of the operation and management agency for the single agreement selected bidder for the maintenance of the Aguada Jail Fort. Aguada Jail Fort जो एजन्सी सिलेक्ट जाल्ली ताका कंटिन्यू करपा खातीर. Second, ex post facto approval for the release of the balance amount of the 1 crore 79 lakhs 37 thousand for the innovative medicare technology in the ventilators of the Goa Medical कॉलेजीचो. Third one, it is an proposed extension for the IT support services of the R AP APDRP. It is an IT support services in the power department. ताका continuation दिला for the next another one service, another one year, sorry. IT services they are providing in the power department. Central गव्हर्मेंटाची scheme आशिल्ली, आमी तांकां ऑलरेडी एंगेज केल्ले. They are working in our power department. तांकां one more year extension, the same. There is an proposal for the post 52 post creation in the skill development ministry, skill development and entrepreneurship. Summoning of the prorogation of the legislative assembly from the 11th of July. 11 जुलैच्यान assembly समन केल्या. ती मागीर ठरतली जाल्यार. There is an approval for engaging of the services of Doctor Amit Maidev, okay, in endoscopic surgeon and gastroenterologist for setting up of the department in Goa Medical College. Summoning of the assembly जो 11th of July से हो गया है. There is a first thing, approval 52 post approved for the skill development ministry, second, और एंगेजिंग ऑफ IT services को कंटिन्यूशन दिया है. That's much. Disaster management सेलाची फाटल्या दिसांनी हांवें मिटींग घेतल्या. आतां we are concern, म्हणजे आमकां खबर आसा, आत्ताच्या घडीक आमी 12(1) एचएचची नोटीस इश्यू केल्या उपरांत काही जाणांनी थोडेशे आपले पंप्स बीन तेचे काडपाक सुरवात केल्ली, पण आमी तांकां सांगल्या, रिगार्डींग the डिवॉटरींग खातीर पंप्स जे आसा पळय न्ही, ते आत्ताच्या घडीक काडचे न्ही. ताजी सेपरेटली काल डीएमजी, हांव, सीएस डिझास्टर मॅनेजमेंटाची वेगळी मिटींग घेवनूय बी ताजेर आमचो डिझास्टर सेल जो आसा पळय न्ही, is working. वेळ पडलो जाल्यार तांचे पंप्स हे ते सगळे आमी रिक्विजीट करतले अंडर the disaster आनी वील पर्सनली, सपोज ते जर करपाक तयार नासत सुद्दां जाल्यार आमी तें काम करतले. आमचे डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंट आनी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट हे दोनूय डिपार्टमेंट्स टेक ओवर करून सगळें काम जें आसा तें मॅनेज